Ua qhov chaw ntawd tawg tag, lawv cia li rais mus nyob rau ib qhov chaw tshiab lawm. Thaum no lub Khoj Ci nws yeej tau tawm tuaj lawm tiag, tab sis mas tau zoo lub cev tsis muaj zog li lawm, tsis paub hais tias puas yuav rov qab yeem tau los ua huab tais yeej yuav lawm. Nws yeem tau hlub nws tshaj plaws, yeem tau txiav txim siab muab nws txoj sia los pauv. Niam laus thiaj tau cem nws hais tias kom nws tsis txhob ua li ntawd, vim rau qhov nyob ntiaj teb no nws ib leeg thiaj li yog nws tus niam hluas xwb. Kawg uas yeem tau hais tau rau nws tus niam laus ces tsuas yog hais tias kuv thov txim xwb, kuv tus me tub zoo, tus neeg hlub kuv tshaj plaws nyob rau tiam no. Zaum no kuv yuav rov qab xa koj kom koj rov qab yog huab tais yeej yuav nawb. Kuv mam muab kuv txoj sia los pauv koj txoj. Ib Ntas thiaj li ua hwj huam qhuav plaws nws hauv siab, txawm hais tias yuav mob npaum twg los yog rau tus neeg nws hlub lawm nws yeej txaus siab. Tau zoo yeej yuav tus me neeg kuv hlub, qhov no yog qhov kawg uas kuv ua tau rau koj lawm xwb nawb. Mob niam laus lub siab tshaj plaws los nws ua tsis tau li cas vim tias yeem tau muab nws khi cia lawm. Tau zoo tau thov kom nws tsis txhob ua li no los nws txiav txim siab lawm ces tau zoo yeej ua tsis tau li cas. Tau zoo yeej yuav, zaum no kuv muab hlo kuv lub siab rau koj lawm nawb. Yeem tau txoj sia thiaj li mus nkag plho rau hauv Tau Zoo lub cev. Lub sij hawm no rov qab ua rau Tau Zoo pom tag ib puas tsav yam, ua rau nws ras tag ib puas tsav yam, hais tias nkawd lub neej nyob saum qaum ntuj zoo li cas, nkawd los ntiaj teb nws yog Tau Zoo es nkawd ho tau muaj dab tsi tshwm sim ntawm nkawd thiab.